Oh, kelamu sian kula. Yo. Ah, mau kalian bini nih. Lalu coba tuh kira kau. Ada pinjol karena kajian nggak coba lihat nih. Mau nggak ikut nongkol lu ya isu kembali. So, hey guys, welcome back to my YouTube channel. So, ada vlog kayak kue aku itu next vlog start kue isu. Itu vlog mana baratan bazar lagi. Itu time saya barat hol. Mau itu goya suku le, apa namanya goya subar. Rob, itu common beer has. Itu guys mana itu goya su ditabur. Ditabur pas jam aja kali. Apa namanya habis aja kayak mau nongko ya di pelak kud jam. Kan aku vlog tuh mau dekik kue sih, malah kau nongko asli. To nongko ya di pelak mau kud jam. Kue asap apnal kok. Pertama kita apa pilih tapi satu kamar apnal. Aku mana? Hari first time mau gaya kan okol lu ya isu kubale. Papa, aku mana boleh kaya sih orang papa mah ada. Kintu, dia apa nih? Ini orang okol esolah boleh berin. Tu, ini biasanya papa thakir lagu tu papa kubale zabol gak halal lu isu. Tu, hari okol ya isu. Kerana halu lagi sebab kau kalau soalnya, mungkin ni lagi biasa kita kau tahu hilirah bor kah boleh. Itu main jaga pailang gue, ada iba nukong orang itu. Main jaga pailang gue, tar pisau tak kau ada kawas. Main jaga mana room pailang gue, room gue gula bela asa, main gue gula mana. Yang tak phone gue bela asa, tak phone gue beli. Tak pada kau. Tu room paling, tu akhirnya sudah mah ada phone kau edisu, no berkhidmat kau ini. Tu, awi tu ulai lor, lapna lor aku dah kaya susuk. A few moments later. Tu guys, akhirnya kami ada ghor paling, ini ada baki dua tay, ama iman dek. Itu sok sihok ni pas cuyah seru, hatu kaya. Iman dek cuyah se mana ada? Ini lagi puah ini, aw, ini lagi mana awalnya ini lagi dua ya se. Ini mudah bahasa. Tu, awi tu akhirnya omlan tu kau dua sih. Omlan aku rasa sebenarnya itu sehari tu semua jalan hebohnya bike sek thobol. Kami semua bekel ke ulai zaman. Jadi hari kita hari pun ada jitu day kau sih. Mungkin pelak ghor papa kelak anhar nu. Agar papa papa ke pos kau sih. To sah itu kiman day kau kiman day hubuah upain. Sah kiman 2:30 hole. Jual lagi kiman hari itu. One eternity later. Julai mili ahi bilai dia mana nukah bosta hasil. Manu tu mana nonton ke ulai hasil. Letak purna hasil. Kau dekho ada sana bah. Hei tu. Hal kira ada. Manu. Manu dekho ada. Kan mau tanya ulai hasil. Kau kemana sebenarnya boka ahi hasil letak. Ah, hello guys. Oh, kiko lah. Eh, baki bela kita hello. Kamera on tak? Oh, hold lah sabar. Ready. Bhagwan nama le start. Sorry, siapa? Kamera on tak? Tak kah dina? Sokan. Zai bisa. Ane zare. Hey sabar. Hey, dukan sabar le kau kini ba? Zai bisa kurmaki. Zai. Kamera aku. Kau pundi lo. Hah? Eh, apa? Kan lo kan tidak kopi ada hitam. Oh. Tak kena kan tiba. Ini dah kau pakai tiba. Ah, ini kan dia main game tu biasa lah. Oh, kira kira. Oh, kira kira. Dah mulai kelas kan? So, yeah. Aku kira. Ini memang kan ini nak bawa kami. Yunali memang. Bawa kira minum pun susah bukan yang mungkin memang. Papa, orang India lah. Papa lah kahen tu kong kini tu hehi halok. Papa lah kahen tu. Papa, siapa kahen tu nak kong? Nah, papa lah kahen tu mau kong. Oh, anak kimi aku lagi. Anak kimi aku, kian hehi dukan sahaja. Tu guys, mak gaya kan parking tu. Macam mana? Eh, ada kita gift lah, long beli kosong dia. Gift tu kilo aja, baru. Nak kong, bayar bukan apa satu gift tu kilo. Dah kaya dulu. Tu, kau lagi tak?
বোলে আমাৰ লেট কৰা মানুহ এটা এই ইমান দেৰি কৰিলা মই দেখিছা ঘৰলৈ হেৰি হ'ব নহয় আন্ধাৰ হ'বগৈ মোৰ ঘৰ পাওঁতে দেখিছা না তুমি কিমান নাই সেইটো বেলেগ কথা গীৱন হ'ব পাৰ হৈ যাওঁ মোৰ ঘৰত টেনশ্যন এইটোৱে হাতী ওলাইছা কি মানে আন্ধাৰ হ'লে এইটোৱে প্ৰব্লেম নাই নাই তুমি ইমান দেৰি কৰিলা কেলে বাৰু কোৱা আহোঁতে দেৰি হ'ল ইমান ফ্ৰেছ মইতো ওলাই হৈ গৈছো দেখিছা নাই গোটেই অৱস্থা বেয়া হৈ আমি কুকুৰাই দিছো তোমাৰ মুখখন ইয়াত ভিডিঅ' মিলালে চোৱা জানো কেনেকুৱা হ'ব এইটো অনুগ্ৰহ কৰি দিব নিদিবা কেলে চা মইতো পুৰা বেয়া দেখিছো ন সেইটোৱে দেখাইছো হয় নাই বাৰু লৈছো এতিয়া বস্তু এটা কিন্তু এতিয়া নেদেখাওঁ আৰু গাড়ীত দেখাম এনেও ধৰিবই পাৰিব বাৰু কি দিছো তেতিয়াও বিচরণ গানরে গুঞ্জন আলোড়ন বুকুতে বাঁধি থাকা জীবন রোদরে রং রং হাতুরং হাতুরি পাড়ি হবলে যেমন যাত্রা হেপাহি শিলা দেখা গরমান যাত্রা অকমানি পৃথিবীর অকমান যাত্রা শিখরে হেপাহি অনুমান যাত্রা যে নাকি আঁকি জানে আচলতে ভিডিঅ'টো কৰিছিলোঁ কিবা কাৰণে ভিডিঅ'টো ডিলিট হৈ গ'ল তো সেইকাৰণে ফটো এখন দিব লগা হৈছে এনেকে মনে মনে কথা ক'বলৈ আছে খাই চাই পেলাই লৈছোঁ আজিয়ে পাই গৈছিল লৈ পেলাই A few moments later আমি খাবলৈ ওলাই আহিছে গোটেইকেইটা মানে বাকীকেইটা আৰু দুটা ক'ত গ'লো ওলাই আহি ছাৰহঁতক চবকে পালোঁ ফটো উঠিব লাগে বিয়া ঘৰলে মেইন কামটো কৰোগৈ ভোজন মেইন ফালে যাব লাগিব ভোজনটো মেইন কাম বাকী চব পিছত খোৱা খোৱা ভালকে খা ভালকে এইটো এবাৰ আনিব যোৱা নেকি আকৌ এফালে এইটো প্ৰবাল খোৱা খোৱা পৰা মজাই খোৱা আমলা এইফালে হাত লগাই দিলে চবে দেখা মোৰ হাত লগাই দিলে লাষ্টত হাতে খালে ভাল লাগে হাত মেইন হাতে খালে টেষ্টটো আহে আৰু কোনোবাই যাবা নেকি আনিবলৈ
এনে সবে দুবাৰ দুবাৰ যা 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 আমি নাও মই আহিলো গত যোৱা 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 হ'ব বোলা ফুচকা ফুচকা খাবগে লাগে কোনে কোনে খাবা ফুচকা কোৱা এই মাংস খাবা নাই পালে খাবা নাই মই নাই খাওঁ মই নাই খাওঁ দেই মানে খাওঁ Few minutes later. Yo. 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 মজা ৰাজদীপ এক্সপ্ৰেছন একদম ক'ব লাগিব খাই মেলিটো হৈ গ'ল চব তাৰপৰা এতিয়া চব কৈ দিওঁ ধুনীয়াকৈ ভিতৰলৈ আহা ভিতৰলৈ ভিতৰলৈ চব কৈ দিওঁ ছাৰক যদি এতিয়া ভালকে কোৱাও হোৱা নাই আমি এতিয়া যদি ভিডিঅ' চাই থাকে আৰু মই কাকে কৈ দিছো কিন্তু সঁচাকে একদম মজা লাগিলে আৰু কি বুলি ক'ম ৰাতি thousand years later to guys fine matha bidara sa nai sa to guys finally paluhi ja apan bohilo ro bhi nokoi bis to gasa te bik hoise bhori ekdam atu satu moi ene phuti ka na hol bar ma driver ho he gosil sobai aj to jene jene phuti kese phuti koila sobe aji din to taba kaile ama kaile din to kol bondh ase taba aku exam ase এদিন ফুৰ্তি কৰিলো আৰু তো আৰু ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা পালে ক'ব ভাল লাগিলে ভাল লাগিলে লাইক কৰিব আৰু কমেণ্ট কৰিব আৰু প্লিজ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব চেনেলটো কি চেনেলটো আহিছে কি বুলি কয় ভিডিঅ'টো এনেও ভাল লাগিছে বুলি ভাবিছোঁ আৰু চবৰে আমি আমাৰহে বেছি ভাল লাগিছে আচলতে ফুৰ্তি কৰি চোৱাখিনি ভাল লাগিছে নাজানো তো কিন্তু যোনে যোনে নতুনকৈ চাই আছে প্লিজ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব থেংক ইউ এই ৰাজদীপ এতিয়া ফুচকা খাবলৈ গৈ আছে আমাৰ ব্লগাৰ দাদা আমাৰ ডাইৰেক্ট কেনেকৈ খাম মুখখন একদম ক্লোজ আপ শ্বট লওক এই ফোন আহিছে
দাঁত খুচৰিছে এইকেইটাই